Thank you very much, Dan. Thank you. Jamwandira ona mapindumbiko mumba. Jamwandira engineer bamalapano. Manja mwamba ngadidora ndira manja mwamba manja mwamba manja mwamba manja mwamba yese manja mwamba. Suka baba mbili. Ola mega segatu. Ino amene moya right honorable engineer Pindumbiko Mumba. Running mate wa chipani chokondeka chipani cha Malawi Congress Party. Komanso ife kuchipani tikamakuonani sitikuona running mate koma tikuona vice president wa dziko la Malawi. Takulandirani bwana pano pa Chilomoni Kabula na Ncholi. Kuno mwafika kuno ndi kuna Ncholi bwana. Constituency yaonapo Charles Josh. Munga kudinda kulandirani bwana. Pano pana Ncholi ground. Tisanayambe chine chonse pokhala ife watu Lazaro Chakwera ndi mbusa anatiphunzitsa kuti tisanayambe chine chilichonse timayenera tipemphe kumwamba Mulungu kuti atitsogolere. Nthawi ino ndiwapemphe Pastor Chigodi amene akuchokera ku mpingo wa Assemblies of God kuti atipatse pemphero loyamba lotatitsegulire pamalo pano. Pastor Chigodi, fikani pafupipo. Tipemphere Atate oyera Mulungu wathu, tifuna kukuyamikani komanso kukuthokozani chifukwa cha chikondi chimene inu muli nacho kuonetsera makamaka ku mtundu wathu wa dziko la Malawi. Malawi ndi dziko limene inu Yehova Mulungu wathu mudalisankha pano pa dziko lapansi likhale dziko la bata ndi mtendere. Ndipo inu Mulungu mudadziwa kuti lidzakhala dziko limodzi limene lidzakhazikika pa ngodya zimene mudatipatsa dziko lathu la Malawi. Ngodya zinayi zimene zidayamba ndi apresident athu afoma oyambirira dziko muno Dr. Hastings Kamuzubanda, mzimu wawo use mumtendere. Ngodya zimene zidayimikika pa umodzi, kumvera, kukhulupirika ndi kusunga mwambo. Zimene tikuziona kuti zikupitirira Yehova pakati pathu boma ili limene lilipo limene likulamulidwa ndi Dr. Lazarus Makase Chakwera ndi nduna zawo komanso boma lawo. Ndipo tinacho chikhulupiriro kuti zimene mukuchita m'dziko la Malawi limene mudalisankha kuti likhale mtima wa muno mu Africa zipitirira kuti bata ndi mtendere zichulukire. Mudalitse msonkhano uno kuti ukhale wopambana pamene tikuyembekezeranso Yehova kumva mfundo zimene mwatitengera. Mu dzina la Yesu Khristu ambuye wathu ndapemphera. Amen. Zikomo kwambiri apastor, zikomo kwambiri Pastor Chigodi chifukwa cha pemphero la mphamvu. Tiyeni tiombe m'manja mwa pemphero. Olemekezeka nthawi ino tikulowa ku gawo lathu tsopano la chipani. Takonzeka eti? Chibonga mwamba aliyense, chibonga mwamba. Chibonga mwamba aliyense, chibonga mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Makase Chakwera. Dr. Chakwera. Sindikumva tu. Dr. Chakwera. Tikuti Dr. Lazarus Makase Chakwera. Nangana Pindumbiko Mumba. Ona Babidamia. Ona Baba Malondera. Nanga Charles Joshi. Charles Joshi. Kansala watu. Ife donse. Donsefe. Boma. Diomei sidi kusita. Tukuni boma. Maluwa Chakwera. Maluwa Chakwera. Sikomo kwambiri walemekezeka athu nthawi ino ndipereke maulemu. Ulemu oyamba upita kwa inu amene muli vice president a dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September. Ulemu wanu bwana. Ndipereke ulemu kwa mayi wathu amene muli deputy president wa chipani cha Malawi Congress Party, Mayi Abidamia. Ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa inu mkulu wa Chinyamata kulikulu la Malawi Congress Party, Baba Malondera Nyamata ometa mbali.
Ndipereka ulemu kwa inu manek members nonse amene mwafika pano kuchitira ulemu msonkhano uno woyimayima umene akupangitsa unabo vitumbiko mumba. Landirani ulemu wanu manek members. Ndipereka ulemu kwa amene mwayimira RC chigawo chino chakumwera bambo Peter Simbi. Ulemu wanu ulemu ufike kwa members onse amene mwafika pano, komanso mwini kuno MP come 16 September Charles Joshi ndi makansala anu. Ulemu wanu ulemu ufikire kwa wina aliyense amayenda bambo. Landirani ulemu wanu. Ndipereka ulemu kwa gogo chalo gogo chiyimire amene mwasogoleranso mafumu ambiri amene ali pamalo pano. Landirani ulemu wanu gogo m'manja mwa chifumu. Bwana pamalo pano amene ndanenera kale mukhale omasuka china mtindi cha anthu mukuchiona pachi atangomva kuti right honorable engineer vitumbiko mumba akubwera kuno kuna Ncholi, aliyense sanagone, maso anali kunjira kuganizidwa kuti tifuna tione bango lina ameneyi. Kodi ndiuti mwamuona? Timutulutse tione bango. Katundu waboma mumba bango lini? Suka mabambiri iwe suka mabambiri chawino olemekezeka chifukwa cha nthawi. Ndifuna ndipemphe gogo chalo gogo chiyimire amene ali agulupu kuno kuti akulandireni pano pana Ncholi. Manja mwa mfumu, manja mwa mfumu. Manja mmene mwa chifumu, manja mwa chifumu, manja mwa chifumu. Manja mwa chifumu, manja mwa chifumu, manja mwa chifumu. Chakulandirani gogo, chakulandirani. Zikomo kwambiri. Olemekezeka bwana vitumbiko mumba. Landirani ulemu pa ground ino ya Ncholi mudzi mwa Chimire. Takulandirani bwana mukhale omasuka kwambiri. Bambo Joshi amene mukuyimira MP mulandire ulemu. Bambo Lampi amene mukuyimira ukasala landirani ulemu. Olemekezeka onse amene mwayimira ukasala mudera lino mulandire ulemu. Alendo onse amene mwachokera kunjira olemekezeka landirani ulemu. Bwana mumvetsetse kuti takulandirani chifukwa dera lino ndiranu. Mafumu amayenda limodzi ndi munthu amene bwana amene ali pampando. Kotero kuti ma-MP aje mafumu athu akuluakulu anatipatsa umwambo onena kuti mfumu ina iliyonse gogo chalo, mfumu ina iliyonse imene ili pampando ilandire ulemu kwa bwana amene akulamulira muderalo nthawi imeneyo. Kotero kuti olemekezeka takulandirani ndithu kuno, koma tifuna tikupatsirani uthenga mukatiperekere kwa bwana a president kuti tinathokoza kwambiri chifukwa cha ulendo umene ife adatitana mafumu tonse kusanjika. Chachikulu chimene tinathokoza kwambiri ananena kuti pa ulamuliro umenewu chimene chimakhota mafumu samalandira ulemu wawo pakali pano. China chilichonse adzafuna chidzifikira kwa mafumu chifukwa anthu ovutikitsitsa amalembedwa ndi mafumu. Okalamba ali ndi mafumu, amene ali ndi minda ali ndi mafumu. Ndi akapereka udindo kwa mafumu kuti adzakhala akulembera china chilichonse kwa munthu. Mukatiperekere uthenga umenewo bwana kuti tinathokoza kwambiri chifukwa cha mawu amenewo. Lero kuti abwera pano tingodandaula zinthu ziwiri, zina tidandaula tsogolomo.
njira yathu mwayiona kuti ndiyovuta kwambiri chifukwa tili ndi chipatala kumusiku tikudandaula nkhani ya nsewu kuti tsogolo bwana mutikumbukire nkhani ya nsewu ndi imene tikudandaula nayo kwambiri komanso mtukula pakhomo timathandizira kwambiri chifukwa cha njala imene yagonera mtukula pakhomo ndi amene amathandiza anthu kuti apeze chakudya ndipo tikuthokozeni bwana kuti mawu amene tapemphawa mutenge komanso sitingapitirize tikudziwa kuti kutsogoloko tipempha zina musatope nafe akulandirani khalani womasuka achina chilichonse mukhale womasuka zikomo kwambiri manja mwa gulupu manja mwa gulupu tonse tiyeni pu tathokoza kwambiri agulupu achiyimire pamene mwatiyankhula komanso kuwalandira olemekezeka athu pamalo pano nthawi ino tikhala tikupitirira ndipo tikulowa mu gawo la zoyankhula pamene atilandira pamalo pano ndikufuna ndipemphe amene akwayimira RC komanso iwawa ndi asekretary achigawo chino chakumwera Bambo Peter Coffee kuti nawonso atilankhule atilandire alandire olemekezeka athu pamalo pano. Bambo Peter Coffee nthawi yanu. Pamene Bambo Peter Coffee akubwera ndipemphe Jolini Mataya Banda amene wasunga mwana amene icho ndikabwera naye pamene ndayimapa ndikumfuna Jolini zikomo. Zikomo malinga ndi nthawi tisunge nthawi chibakera mwamba wacha Dr. Lazarus Chakwera avitumbiku mumba ona abita mia Vice President abita mia Baba Steve Malondela Manek members athu Konsefe olemekezeka mlethu athu wankulu Honorable Vitumbiku Mumba inu amene muli running mate Dr. Lazarus Chakwera pa ulendo umene ukutapa 16 pano bwana pano pa ground pano takulandira ndi manja awiri malo mwa regional chairman kuno ndikumala kwambiri bwana komutaona kuti padzaza anthu pano soiza kuti Malawi Congress Party ili strong kuno bwana ndi civic line kuno kumwera chipani ndi champhamvu muno Blantyre tayika ma candidate constituency iliyonse ndipo kuno tayika olemekezeka Charles Josh chito yanga Maruma Regional Chairman mamuno bana ndikuti nikusonyezereni ma candidate amene ali kuno Charles Josh komanso ni makansala awo Napase pata mabana agweleza na amene ayimira kuno ku Nanchori Chiromoni constituency mosogozedwa ni bwana Charles Josh amene ayimira MP ndipo pa 16 bano amutanga MP kupita parliament
Bwana Vice President pa 16 pano ine musatenge mphawi kwambiri ma shadow councillors I introduce Honorable Josh Mugapa Sampata kuti alankulepo ndima woche pa bwana takulandirani pano panancholi kano masuka ziko kwambiri manja mwa Secretary General Region manja mwao ziko kwambiri bana Peter Kofi chifukwa cha kutionetsera makandidate athu akuno kuti Lomoni Kabula na Ncholi tawalandira takonzeka kuika Peter Josh pampando Mwambiri komanso makansala athu onse tawalandira eti ziko mwambiri olemekezeka malingana ni nthawi ino ndapatsa olemekezeka youth director national youth director baba alondera nyamatometa mbali kuti apereke moni malingana kuti pano padzadza Chinyamata koma makansala onse awiri ulimwano running mate yathu Honorable Engineer Vitumbiko Mumba amene mukutenga chinthuchi pa 16 September pano landirani ulemu nonso chokera ku National Executive Region maulemu onse akhale m'malo mwake. Makayi ine sindikuchita kupita patali ndingofuna tilimbikisane kunena kuti boma ndiyo mweni amene tili Malawi muno nthawi yathu imene ya president atiyika mtika mweni ndiyi singangakhalenso chikondi chapa mafana a dziko linolo koposa kutipasa mfana nzathu uyu wali mapayi wasaka 42 ngati uyali apayi palibe soma zikuti pasaifayo mphamvu ndi chiyembekezo kuti ngini zimene zimayima zina ndi zina mfana nzathuyi atipushira mopanda chimene chikufunika kukasangocha mamawa tamuzeneba kuti kukasangocha kukhala pa sekta kukatenga pa tokta chakwera ndikupenge ndikeleko aisekai mapanga nene mukuonera kunoko ndikuketo apanga ize osakhala ndikuma chiu mutokoka gacha bale wanga nzanga vitu mene utaimira kusaiti kunoko ndi ghetto life mene mukuonera panopa makaya ambiri atuluka kuti akathamanga kuti pateni apese kuti pakhoza kuoneka motani chimene tikuyembekezera iweyo ukakhala vice president fa chinthuchi kutenga se ukakhala vice president sitikuyembekezera kuti kuzikazungulira m'manyumbamo ukathandiza azimayi wakumanga freezers iwo safuna iweyo kuti ukathandize kumanga freezers nyumbamo akufuna kuti uthandize njira zonena kuti makola wa mafana ndiyena akufuna mpamba koyambira yake kusimba watulusa about 500 million yeye wathandiza kuti angotenga kena kake awamagulisa zikekewa ena freezesiwa ena maziwa pamba umene akufuna bana siwa billion kumatwanene kumafiyanene kumafatanene pamene tikutenga chinthuchi vitu magaya awa osazayiwala yawo tenzende nawo kifuwatuwa ngati mafana dziko lonse la Malawi tavomereza kunena kuti president anatipasa
running mate wanyatwa ndivoti akudarise panga pamene ukatenga chinthuchi makayo osayiwala siko mukambiri makayo timadana kuti kuphunzisana pachiyambedi chilindira katsikana wathu okongola Jolini Mataya Banda katsikana kameneko olemekezeka Mulungu anakadalitsa ndi luso la ndakatulo tikhale chete tonse kuti mumve kuti mwanayi Jolini watitengera chani zikomo kwambiri. Jolini nthawi yako. Izizi ndikufuna kuti ndikupaseni pamapero pamene ndikumaliza kuyankhula. Ndakatulo ili ku PM komanso ili ku radio. Mona Malawi nonse. Jolini Mataya Banda. Mano manazi sise B Sunday School. Ndakuyandinda katulo yanga. Yama mutu wake ndikuti. Sunga bata ndimtendere. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Ziko lokhala lomwe Mulungu anakupasa iwe kuti ubadwiremo. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Kumbukira nthawi zonse kulengeza mtendere kuzera mu mayendedwe ako, mu ntchito zako ndi mu mayankhulidwe ako. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Chofunika ndi chikondi cha Mulungu Atate wamphamvu zonse chikhale pakati pathu kuti tipambane pa ulendo. Sunga bata ndimtendere Malawi. Bata ndimtendere Malawi. Pamene mwini moyo Mulungu mlengi wa zonse wakupasa nthawi yopita kuchisankho. Kwa iwe ikhale nthawi yabwino yolimbisa ubale wako ndi Mulungu amene. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Nthawi zonse khala ololerana wina ndi nzake. Osatukwanizana, osamenyana, osalemana, osaphana kamba kachisankho. Chimamvera, chimapira. Sunga bata ndimtendere Malawi. Manja mwake Jolini, manja mwake. Akujitu sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Sunga bata ndimtendere Malawi. Mwana utamamona luso tulantengwa bata limene
ngakhale ife akuluakulu tilibe. Tiyeni timombere m'manja Joreni. Timombere m'manja, timombere m'manja, timombere m'manja. Zikomo kwambiri olemekezeka. Joreni ndi amene. Amene tinake ndi Joreni Majaya Banda. Wanenakale kuti ni mwana wa Sunday School kana Jori CCP. Zikomo kwambiri CCP. Zikomo kwambiri ndipemphenga ndipali mayi a Joreni tabwerani pamene ndayimaine pano ndikufunani maka Joreni. Zikomo kwambiri olo bambo ake ndaona bambo ake afika ndinawo pompano. Zikomo kwambiri mukuyima pamene ndinepa. Nthawi ino tikupitirira olemekezeka ndizoyankhula ndipo amene ndinapemphe nthawi ino ndi mtunda wina, mtunda umenewu womangani mawaya. Mayi wathu Deputy President wa Malawi Congress Party, Mayi Abida Mia, amene akatiyankhula bwana ndi amene adakudzutseni inu kuti muyankhule kuti na mtindi chanthu chasonkhana pano. Zikomo kwambiri. Wacha Chibakere mwamba aliese Chibakere mwamba. Wacha Dr. Lazarus Chakwera Duguti. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Honorable Engineer Vetumbiku Mumba VP watu VP by 16 September Vetumbiku Mumba. Honorable Charles Joshi Wako Parliamenti. Makansala zatu Honorable Kofi, Honorable Selby, Achibani ose, moni nose. Bayanga nabwera kale kuno lero nsonkhano ndiwa VP koma pang'ono ndiyankhule. Abale anga munali ndi MP pano eti lero ali kuti apita ku Kasungu akutawani zonse zimene amaina kugwirisa ntchito kuno zipatala. Si president atipasa 220 eti 220 zipatala ma school akombapala zambiri ma school bloko akumangira nyikazi. Tsopano kubweranso wina eti wina abweranso ali mutisankhe abelangu muzachitanso azangubwera zakudera masuku pamuti kukutawaniso samakhala mu constituency nanga athawira njuko athawa watu athawa ukotu constituency yawo inali uko. Tsopano abwera akupikisana ndi Honorable Charles Joshi. Abale anga chonde Charles Joshi amakhala nani amakhala kuno Tsopano tisonke nawo mavoti tipereke mavoti kwa President His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi Honorable Vetumbiku Mumba. Tapase mavoti ambirimbiri kuti nawonso asangalale eti. Abale anga Chakwera Joshi ni makaunsela zatu alipo awili eti alipo awili chonde eti ndipanga handover ku Honorable Vetumbiku Mumba Vice President watu 10 olimbikira wachikondi. Zikomo kwambiri. Chipagira mamba, kwacha.
Wacha watu ndi ndani, ndikuti watu ndi ndani, sindikumva watu ndi ndani, nanga MP watu ndi ndani, alikuti sindikuona alikuti alikutiko Joshi, nanga makasa latu ndi atiwa, wana sini tuone, waona, ati nyamata nungalinde mwesieti, ulendo unungu ati nyamata basi. Isa na yambe kuyankula, mfano kuni seni tina jani, what's that bracket? Either this one, bring it quickly. Rastaman, vibration, tafumi ya rasi. Kodi, suna tukile mama uno. Mwaziwa, ya ndani. Yanda mwaziwa hapa. Ndani huyu. Ndani. Tambala waguda. Sijonjo. Maona hapa. Wajiona hichi. Siji naruke kunja eti. Jilintika eti. Musa zabange mistake pojonga eti. Ngapita kunja anendelea mwana kuisa vote eti. Kikali momwemo. Mtambana eti. Mukatero pa president MP wano Charles Joshi. Mukatero mukusiwa makansalano. Tambala waguda. Mukatero mapoza good pa good, suit pa suit. Chonjeti. Toyamba ndipelekole muka mafumu atu muli pano. Mwatiremegeza kukana afe mawu mafumu. Ule muwanu ndito. Toto kambili bwela kwano. Komanso togoze David President, Madam Abida Mia. Modi mwana abya kuranda kadro jemati ya mwana akagura atakarabida mia mwana mene. Atakarabida very confident and no, very good. Akomanso manek members moli pano ndaona balawanga konde ali hapa ule mwanu nditu Josh na neck members moli pano and several other neck members moli pano maulemu landilani. Komanso agu region nonse muli pano maulemu anu nditu, komanso agu district nonse ajipani muli pano maulemu anu. Nditunapitilize na mugwira mwana ikaye pano paseti ndiye abambake muli pano. Mukachoka pano mwauze abusa akwa manaseti kuti auze ajuma ags amangisa moderator mubwere naye ndi atsogoleri anu ku Amaris Hotel Friday 6 o'clock. Executive yasino libwendi mwana wao azamenyenda katiwa live pa Zodiac MBC Times Limibawa pamene ndikaluchiza ma professionals pankani ya economic agenda for Malawi. Tamvaneti ndiye mubwere naye kumeneko ndipo iyeyo akagona komba akagona kukotera mwana akagona pamaliso mwana sedi no kwambiri. All right. Ndale sobano. Abale yanga. Ndani. Simu za peza president. Odalilika ngati chakwera pali benso. President odalilika wachilungamo ngati chakwera simu za peza aso yayi. Komanso president amene mtima wake ulipachi nyamata ndichakwera yeka basi. Chifukwa chake pamakandidati wonse amene watenga nyamata ndichakwera yeka. Kusonyeza kuti akufuna nyamata atenge nawo gawo poyendesa dziko la Malawi. Pa dziko pano ati nyamata ndi ambiri zedi number 1 koma ambiri alibe ntchito. Ineyo ndi makonda reggae music. My favorite artist ndi Buju Banton. Anaimba nyimbo Untold Stories. Liimbe meneyo. Ndiragamuke pano.
ndiragambuke pano amazanena kuti ndizovuta kuti achinyamata asapange ziwawa ndi maphunziro awo akungokhala opanda chochita. I'm living what I'm living to the Father I will pray. Only Him know how we get through every day. Only I king the price on my leg we have to pay. While our leaders pray, all I see people are upon the lap are agreeable. Thieves never love to see thief with long back. Anyway, this is a point. Goma, the thing is, they can't get out of control because they have no jobs, unemployed, and even cheated. Ndetu kucheza ndachakwera anandifunsa funso ndifuna baso running mate khani ya chinyamata ukuti chani iwe ngati nyamata nzawo anaso kuti ndatenga iweyo chinyamata because ndiweyo koma ndasanga anyamata onse Malawi muno ukuyimirira chinyamata kutoka kusanje tuchitipa likoma tunchinji achinyamata onse wanyamula ndiwe pano vituliko mumba ndiye kuti achinyamata mu office ya president tilintika mwenimwenimo pa desk ya bwanapo tipatibweti tilipompo akamapanga chiganizo cha dziko tipatibweti tilipompo tikuvana koma ndena yanga kuti abwana ndaona manifesto ya Congress Party mukunena kuti pali 1 trillion kwa chayanifi very good koma pa 1 trillion kwa chameneyi pakale deliberate funds kuti iyi ndi achinyamata basi tikuvana komedi ndiye achinyamata ndiyankhule pano ndilengeze kuti 1 trillion kwacha akupereka chakwera ku nifi a good portion ikala deliberate ya chinyamata basi kuno ku Blantyre amatililongwe ndi administrative city koma Blantyre ndi commercial city kumene kuli mpika ma business ndino Blantyre sukakameza business mali munomo osatula Blantyre yayi ndi business upanga bwanji opanda mpamba ndi 1 trillion kwa chamene ija pali thumba la anyamata chabe komanso mu May mu June a president anakazikisa National Youth Innovation Fund imene ntchito yake ndikuthandiza achinyamata apeze ngongole zabwino apange ma business abalanzanga opanda ma business dziko silingapite pasogolo no doubt about that tikuvanaidi opanda business dziko silingapite pasogolo chifukwa chake pali unduna wa trade and industry trade in the business trade in the business choncho koma business iyo isakokhala muno Malawi ati zitumiza zinthu kunja ndiyeno pakusoka nyamata omulyabi chivaneko achakwera akufuna kuti mukhale ndalama nthumba koma ndalamazo zikhale kuti mupangira business mupanga ndalama ndiye nifija ibwera yozuna lulendo uno popeza tadziwa mavuto amene nalipo komanso ambiri munalipalina ndalama nayochepa koma panopa ikunkana kwerera komanso ma conditions ake abwino kwambiri achinyamata tikumvana iti amenewo ndiye maplani achakwera achinyamata kuti tipange business zonse titakukamba koma kupanda mpamba wa business palibe chimene tingayiphule tikumvana ndiye ndakuti yayi mitengo ya zinthu yakwera ndi chilungamo sakane yayi mitengo yani yakweradi ine sindingabwera papa ndibodza yayi imakana ndibodza tine chilungamo mitengo yakwera koma ndati chani ndinene chilungamo pano anthu ambiri akupanga izi akupangira dala nkhani ya ndale zuloli ine napita ku Zambia akapeza simenti yochipa ndipo simenti ndagula yambiri yoti by now bwezi tapanga stabilize market Malawi yonse koma anthu amene nauza ndalama za forest ogula simenti aja akubweza pang'ono dala tikumvana eti panthu amene only one ndamene okwanirisa kupanga zimene tinapangana wina amabisa dala simenti zulo tamugwira mwana manyuzi
ndipo ameneyo matraki agwira ntchito pakana wanu kulokolero mamawa. I was modeling myself. Matraki atuluka sementi yese takolola yese pa mashopu. Tikuvana koma zona tichipanga chobisalirana ndi anthu agene zona ndiye tikuwafinya pakosa anthu otereyo. Tikuwatani? Tikuwafinya kholingo. Tikuvana iti? Ndipo tikuyikabe njira zambiri kuti katundu asike. Shuga naso wandukwera mtengo sanapezeke. Shuga mtengo sunasike. Sementi tikusisa hapa sakusika. Ndiye mukhale ndi chikhulupiriro kuti zina zonse tifika konso mitengoyi isika. Tikuvana iti? Chavuta ndi makatels. Chifukwa chiyake tikuti chuma chikhale m'manja mwa anthu akuda Malawi. Anyamata mupange business, mukhale ndi capacity. Kupanda kutero dziko ilili silingapite patsogolo. Anthu amakamba za forex, kuvuta kwa forex, choma mudziwe kuti 1989 azachuma anena kuti ngati sitikulisa forex base from tobacco and other things, forex izativuta tsogolo muno. Koma maboma akhala pakatiwa nthawi yonseyi sanachitepo kanthu yani. Ndichakwera yekha obwera ndi nganya ma mega farms panopa kuti we are an agri-based economy, tikulise our forex nation base kuti pavuta forex tani ate. Tikuvana koma? Tikuvana? Ne achakwera akuyika ndondomeko zakupya zakazikika kuti forex yambe kupezeka. Anthu amene mupanga ma industries kana ma factories musamavutike pogula katundu ma imports. Tikuvana? Ndiye tinyamata amene mu innovative pangani ma factory kandi chani forex ipezeka. Popeza achakwera ayika ndondomeko zakupya zokazikika. Pali enanso panopa akutawisa mafuta kuya nawo kunja. Mu dziko la Malawi munomo pa tsiku timayuza fuel worth $1.1 million. Koma masabata atapitawa yapanga double to 2.3. Chifukwa chiyani? Anthu ena akumatenga fuel oja wika matangazi kupitisa kunja. Popeza kunoko fuel akutani akuchipa. Chifukwa chake amera ma stations ena aseka ena awalesa kuti asamagulisa pa 6 o'clock pali zifukwa zokazikika. Singanene yayi koma pali zifukwa zimene apanga zimenezo. Why? Ngati forex ikumaenda chonde, forex imapezeka Malawi muno. Koma pali ena amene akusokoneza because ngati fuel akupitisa kunja but we are still importing fuel. Not forex manager tikanapanga use on other purposes. Koma tikula ntchito pa mafuta amene anthu ena akuzembesa apita nawo kunja. Pakali pano tagwira matraki 4 pa boda ina yake amathawisa sugar. Tena kuzambia. Anthu wake wakuti ali ndi boma koma zonsezi ni ndale. Tikuvana eti? Ndi chani eti? Ndiye musade nkhawa. Mbappe alintika. Munamona Mbappe atarusa penalty ngati? Munamona Mbappe atarusa penalty ngati? Amalunjika pagolo pa neti sokugwesa neti. Tikuvana eti? Ne Mbappe alinkati sio ntende zigoli muzo na noka kuyamba pa 17 kuti zigoli dijo pa chigoli dijo pa chakwera golesa chakwera pa chakwera nekuti ba chakwera zigoli tafana eti. Ndisamalize bwana Josh kuno ndi kwanu kuno apasena anthu moni komanso maonesi makhansala zawo. Wacha tusakumveka tiyayo. Mwana wa mmuzitu ali pano. Aliyese mkono mwamba hapa. Tuone kodo mwamba usere. Wacha! Ndikati chakwera muzingoti mumba. Ndikati chakwera muziti chani? Chakwera! Eda atu hapa kakati akwiya. Osakwiya yayi. Boma ndilidi? Boma siti kudani? Ulemu wanu a vice president aziko la Malawi kuyambira pa 17 September apa. Ulemu wanu a second vice president achipani chatu chokondedwa cha MCP.
ulemu upite kwa baba Steve Malondera amene ali director wa Chinyamata nindunaso ya transport deputy. Maulemu apite kwa NEC members ose regional district constituency ndikuma area kose ali yesala ndi ulemu wake. Bana mwafika kuno ndikuchiromoni na Ncholi constituency. Kunoko mukamanjoka pano mutenge utenga kwa president. Mukauza president kuti kunoko MP mwapeza kale mozi. Ndipo anthu akuno akoswese ino ndi anthu amene anavotera so president Chakwera mu 2020 anavotera kwambiri the whole Blantyre anthu akanali ati. Ndipo ine ndikamakhala bwana VP ndimati chisankho cha 2019 ndawina kwa anthuwa adavota koma chisankho chija sichidayende bwino. Zitapangika choncho kunoko kunabwera MP bwana VP. MP yo anatithawa. Paene mukuwaona anthu ali apawa akhala zaka 6 zonsezi ali anthu amasiye. Chimanga chija amatipasa president chija. Chimanga chija anthu asichimafikira mokwanira. Tukulapa komo ucha amatipasa president Chakwera kuti anthu ovutika thandizike kunoko sumafika mokwanira. Vuto limene tinali nalo kuno tinalibe MP chifukwa Chakwera ndi president wa ziko sangatha kupita kwa munthu wina aliyese zikono tili anthu 22 million. That's why pamakhala MP makansala imakhala ngati change. Kansala apange report kwa MP. MP apite nazo parliament ikasiya desk kwa president. Dezi ndizo chazima pezeka kwa president safikira. Koma kuno panalibe report inaliyose mafika kwa president. Chifukwa MP anadani adathawa. Bana ine msaudekele ni nthawi mwindimo ima mwambiri. Koma chimozi choka nuko kupemphani. Monga inu zina engineer. Mwachoka ku free station kuja kusesereka mabwera hapa. Ndikufuna pa 17 chino yanga yoyamba mkosiwese muno ndikhale ndikuyika tala se umene. Pano ndikufuna ndikupange introduce makansala amene nditaende nawo. Chifukwa yawe MP imakoma mukakhala suits. Kuyamba president Chakwera uzabwera MP uzabwera kansala. Wadi imene tilino ndi akuza lampi tabera. Kuza lampi kuti nameneyi akuimwira wodi ya Nancholi Manyowe. Tikachoka penepo tili ndi Mugoya akuimwira Mount President Kabula wadi. Ine bwana nsakudekele ni nthawi moima mwachuluka. Koma mukachoka pano mukatiganizire muziwati anthu awawa akava mwasiye nthawi yaitali anthu olonjala pene ilipa yavuta kwambiri. Chimanga chija ena anabisa pene ndikunena pano ayamba kuyenda m'manyumba kumalemba mayina anthu akapase chimanga akapotere. Yedu mkuuza ndi anthu mulandire chimangacho koma kutata sadani ziko kwambiri. Mangomaliza sasa bwana mangomaliza. Kwa hivyo pia tuzingwanga tumie. Zingwanga ya. All right. Number 1. Mpemba. Okay. Number 1. President siku sinta ndiye mauti. Kaya wina asafune kaya wajantoliro kasantoliro president ndani eti. Ndiye anthu akuno mavutika 6 years. Opeza muna mbwinda. Munda mbwita pa MP. Tuvana edi. Ndiye amalepera akati banyi wa president, popeza sanali president wake yai. Anasana bandani. Ndiye popeza president meuja. Inuyo kuti zvendele muno bwino tango sankana Joshua basi. Makansala omwe ajaso basi. Popeza president yani ndiye mweyo. Ndenga ni mukufuna nseu wakamba pa umangidwa papa mtundu wake ni Josh. Wapemba nseu si Josh godi. Amene akafikisha kwa president ndani ya mwene. Ni ndani eti mukapasa inaja sakafika kwa president ya. Tukufana eti. Ndenga ni mukufuna nseu umangidwe votirani Josh. Be assured.
Timvanedi. Muvote ndani? Makansala atiso? President ndani eti? Janja mwamba, ambuye audaliseni, zikomo kwambiri.